Hello everyone, welcome back to my channel. Pini ta netum ke ok kethak lok lelo jodi, nepei atum hem adha, netum kechui aphan adha, anparke achar kabonaiji aphan adha, mane achar selpik. Atu pini kabonai pai Diphu pon laplo nini hedi hadak ahem aphan lo he. Anparke non abang ke hem aphan ke non si chobonai thupo. Pini ke ajon pensi kethat lo. Kethat kasapha lahai abang ke neli nangpaklang pon thekthedetlo he. Sitame non abang ke, labang ke nepei atum aphan dodunpo, labang ke netum kecho aphan lo. Leg piece ta duita hini jo leg piece ta hedi kethe kethe. Anke labang ke hedi angsi detlo labang ke achar kabonaiji aphan lo upthor pen hedi. Achar kabonaiji aphan lo ke-up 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 pamen detpo la lang pakreng hokpo. Lasonsi hedi dunpo anparke nepei atum ta netum aphan hedi ok nanglodun jo. Ekdam local a-ok thepo nangkelodun. Thank you so much, pai. Anke non ne hedi dunpo nanglangdun non de. Labang ke alu pen simple si dunpo. Jo, sonsi chopo. Ha? Achar kabonai aphan hedi kangsir kapalang ni jo. Ha? Kelang meme hedi jo, ekdom dry lo lake. Non hedi fry po laso apot. Upthor pensi pickles kabonaiji. Nanglitum ta nangji pulo nang DM non de, nangbonai pipo. Chomepik. Almost ready for my dinner. Dinner aphan hedi ready lo anparke. Lapu hedi achar aphan ta hedi, pickles aphan ta ready lo jo. Nanglitum ta nangji pulo hedi comment along hedi nangthan non de neli. Nangbonai pipo. Anke lapu ok. Ilitum ningve kechoji aphan ta asap pamen chenang nang. Labang ke ningve kechoji aphan lo jo. Very, very tasty popo. Labang ningve kechoji aphan ke thepik an lo abo hedi. Kethat he. Ke labang ke pickles aphan lo. Sonsi netum ke simple khana khayega. Dal, anke laso ahan, anke pickles, di, pickles pen chopo. An cho-et, ajat-et, next morning. Jalang habong, ekdom color kelang me hedi jo athu, wow. Ningve ke di an kaphang, ok kaphang, ok si kecho kangtung, kita lo chui pulo hedi nangthan ko de nanglang nangpaklang pu. Sabar karo. Ha, okay, ko man kan ning hang hi bang lo mali, kaphang lo mali, theklong lo ma. Hoi ba, hoi, hoi, pilo po. Jo, layang jok pen. Oh, torch, torch, torch. Oh, po ni theklong lo, jo lang ha. Layang torch ni. Apha ok bang men-et lo, ansi non si jo. Oh, mama torch. Oh, no, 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 no. Nang ilang along si bi ko. Oh, po, oh, hem. Ah, papa han paklang hada. Papa han paklang hada. Papa jo, pu amo po. Wow. Ardi po ning kehang nai ahan kechui tang ajo ardi po lasonsi amatsi. Non laso apot kuplu po. Alomso te kemen. Nanglitum ke kopipi ahan lo don atum. See you after some time. Ketun kedang lok lo ne abang ke ningve ardi aphan hedi. Asap su kardom asi karkli pi chipu jalam ardi po abang ta phak ok vanlo layang kor, hanjang angkor abang lake hanjang arvo hedi vanlo amatsi ardi aning dok, ardi po aning dokpik mati di. Hoi po help po help po. Amatsi alangphan ke lasonsi ketun pilong parke alang hapu hong abang ke ardi po si hedi ketun po tong halahai abang ke hong alongsi karkli hapu nathusi hong pharla alongsi tun po tong hong pare ne abang ke hem arlo si hedi an lapen ke ok thak ok lahai hedi tunlo ekdom mane pachomepik po pi hapu. Amatsi hong abang ke se karkli loklo, netum abang ke han an ketun loklo, lapu abang ke ong gaonbura si se karkli. Alangphansi kehang kardom asi hedi jolang ta ilitum lasonsi ha iphu kedo ahut pen ta la ong gaonbura dak iphu hedi la alongsi charlidun thom asi. Lasonsi hedi alangphansi kehang damlo amat parklilo. Aron atang kopipi ma kenangji lahai hedi vanpilong parke jo lason son asi ta. kardom ase lo labang ke, labang barpa titi apotlo, kechak apotlo. Lalo alang pini kachor-i, pini pen do-i mene pu alam lo hedi, amatsi cho ta cholo asap hedi, ardi heng parke alang manang tha atang amek angse, amahang ta amek angse sitame oso ke donopiklo, bonsitame kejui aning hangpik amat jui arat, jui arat, jui arat lang tha. Ekdom jinso meme adi hedi, angkroi chejoi un-e pin la. Angthek angthok lok. Meji mene pu jalo di, lapu doctor nata kopipi dawai ma kenangji lahai ta vanpilo he, tame ili ke aphrang pen chorkli chophejo amatsi lahai ta klemdun nangkoklo jo lang tha. Kipi kapajirlo kardom ase ke la ardi si chopaphrang nangji tong amatsi alangphan si hedi. Pi paphranglo, cho ta cholo asap hedi, leg piece cholo, an ta asapso cholo prosad hedi. Amatsi ardi pu ta hem vangchitlo, alang ta dolong parke. Alang mane dawai hai ta hilong asapso cho unlo, otherwise dok dok putu ke chosi un-e pinlo nini ke. An ta choche pinlo. Alangli cho un-e sita apai abang cho un amatsi hedi, ne abangsi a-ok hai kecholo, la hor abang ke aniyom lo hedi. Ingle nangji pu aphanlo, ardi aphan vet ta vetve, anke cho ta choche, jun ta junje mati di netum ke. Amatsi ardi pu ta junje, ne ta junje, amatsi kejun atum aphansi kipilo choche an ke enta lang tha, bong alongsi thap thot ok kephin ta. Lason lo jo alang. Goodness, kaphang ok tu ke hedi. Welcome back to my channel. Pini ke hedi garden pen hedi nangtum aphan kardom nangpajir-iklo, jo neli along ta hedi. Plumeria hedi, la pink color tong kacheman pone, mati white color tong kacheman pone, nephan komatlo nangkepi pulote Kropi baideo ilitum. La chingvai alangli CDPO baideo hedi, alangli amen parno-ikdetpo he, alangli Krobi Kropi, alangli si nephan hedi as a gift nephan nangkelodun jo lang tha. Plumeria, plumeria pink si chemanji bon non pen ta hedi, ekdom mane a-buds akimi he, la asoso he angphar kachevangpo pulo, laso a-buds hedi purple color si hedi nangcheman, lasi la pink color chemanji bon. Nelong do plumeria white ta do hedi, hala abang ke thepik anlo. Amatsi ne abang non hedi mir ta kacho-eji pu jalo. Amatsi an arni kekhor ta ne abang ke. Jo, non abang ke abin do he, jo. Ne nursery adim along hedi ladak. Ne mir asoso ke-e adim along hedi abin do, ladak si ne non kacho-e pu pulo parke. Ne hedi flower pot la nursery a-flower pot ta do, white and black, white color ta do jo. Amatsi ne abang ke lahai he hedi jo. Ne hem asar nephan nangvanpi amir hedi, la abang ne non pot hedi, pot akethe along hedi kebiji pu jalo, la abang ke bi-o mati jo di, lasi la abang ke non pot akethe along batlo te langmepik pu jo lang tha. Purple color di orchid, nening dopik anlo. Pa puthom ta papulaplo, lasi non ne abang ke laso pot. Laso pot hedi, la ta hedi, laso orchid pot la abang ta hedi, pahai nonelo lapu amatsi akethe along hedi. Ne abang ke ladak coco peat pen hedi pidundetpo pu jalo, pangsam doplo nang laso amir ta di. So coco peat ta neli arnisi Diphu kedam ahut si pensi kachevan, Diphu pen kevang ahut si kachevan, anparke ajahak ke non neli hedi lang pen mix-etlo. Jo, lasonsi dolo jo. Coco peat hedi lang pen mix nangji. Amatsi non laso pot ne abang ke repotting koripo, ajahak amir ke-epo. Ajahak amir ke propagate koripo. Anparke langmepikpo ne. Ne mir abari ta di. Ne abang ke jituka ta kacho-e. Kenangsot mati. Jituka ta ne abang ke kacho-e. Phang-okpik don atum. Ne jituka mate henna hedi. Jo ong gaonbura hem pensi kevan. Amatsi angtuk kachevang loklo jo lang tha. Oh my God, cute ong jo lang tha. Angtuk kachevang loklo jo la, lake. Angtuk kachevang loklo. Amatsi ne abang ke nening arongpiklo. So my dear friends, ne kam klemlang, mo malomso pini hedi nangtumphan nangchetong thupo, lahai ta chinai nuilo, yo lang kave pulo. Jo ne ekdom repotting kori nangji dopik la. So malomso pini chetong nang dei, ne non kam klemlang. Anjali pen ne si hedi mir kacho-e pini. Oreng hala camera along lang adi. Ajon dingpiklo lata jo sodak buri ta aso chepaklang tha. Aso avelo non, aso vanglaplo, aso dak avelo non ke. Di oi. Ja. Rengjili ke non lom class ave anta ahem vang nangne pusi pu papa itum hedi. Mo alang atum si vangpo tho. Amatsi lata damdedetlo non ke daksi. Photo chethai si na oi Reng. Kodik avelang lake ne long kevang hedi. Achit sobat lang. Non dak yo bhari okorjang dapo lata non ke. 9 years keplengpo lata non ke. Am birthday ta nangkelelo di Reng. Cake ingthan nanglepo itum ke di Reng. Amatsi jo latum pensi pini ke kam ison sonni chiklemlo, mir hai cho-elo. Battery ta avepin. Lama ke monstera kethepo ba. Lasi lapusi hedi, alomso aphi battery charge samla. Lasi mo vangthupo de. Kiriso ke kelak onglo jo, tractor pen hai kebailo. Kiriso. Kiriso. Ningve ok nangpachopo de bong. Anke nalo hun ke. Eke jo. Lake hedi latum ke ne family lo. Latum ave te ne thu ke ekdom okol horia pu. Ave nini ta ne lokhai ta ardi apo ta latum pensi neke hem kedoraplo. Kechorap, kejunrap, kedorap jo. Latum penlo jo. Latum school damjui te ardi pen ne anvetlo kedo do thu ke hem thu ke dipo. Punya po. Ardi apo ke chomi muchotlo di. Piba pen chebaking nangpo po. Lake chocolate kecholak. Tang olo ma Kiriso? Tang olo ma? Tangte. Sok edap po netum ta. Hidi nangpaklangponpo de, netum ahidi kelang me. So ta kali, chalo. Hun. Da. Da. Ne nangboking bong ne baponpo. Arve kelipo, ajitu, arve kejangpo, ne pen ardi ke hidi si dolang, dipo. Chebaking lo lata hedi, oso kong-er mati. Timung hem akong-er ke lake jo. Ja, chili, nangpaklangpo de adung ah. Hidi lelo te hedi, kelang me kedum me ingsam do langtha. Lang ave ave pu ma bang arnam kejo langtha, apor lo mat hedi, lang ta nangpilo. Anparke ajat ta mane kopima kenangji hidi along hedi, nangpilaplo jo langtha, chili pusitame ekdom mepik anlo. Athema itum ningkan isek pen ephong kechoji aphan ke bang ta alangtum ta nangpi nangkoklo di, athema itum le cholongle te alangtum ko-an aning kedukji, alangtum ta cho nangkokji netum, alangtum kecholong asonthotsi netum aphanta bang nangpilo. Lasi jo non abang ke chili adung an nangpaklangponlo nanglitum aphan, ekdom dingpikpik anlo chili hedi, pining aningkan sok kacho-eji aphan ekdom langtha. Ekdom arni arve kopima kenangji ta dolaplo, sining hai ta kelang me, kelang me jo langtha. Langtha netum abang ke evening sunset apor si kedam mati di, ekdom jo camera along ke hala sining ta hedi ingdaipik naknak langtha. Kelang me adim hedi. Chili nangtheklonglo ma jo don atum? Ekdom iksiplo. Kiphulo anparke non. Wednesday, Thursday arni ke netum ke sok ke-epo, Thursday arni lo jo sok ke-epo. So, komat masi sok nangke-edunji ma? Vang an de. Nang-edun. Jo netum hem ke. Ulo. La thengpi thepo sitha. Lapu ke hedi, pangri atum hemlo. Lapu la, ladak bai pukhuri do. La pukhuri sitha la netum hem ke. Jo. Chili langmepikpiklo di don atum. Jo, Jirsong ta hedi mo Thursday arni sok ke-e aphan chili kiphuloklo. Hi, Jirsong. Hi. Anke hu lake hedi Kiriso. Tingbong na. Kiriso, hi. Hi, lapu. Kiriso. Ku pen kali ko bang nangri pen. Hi. Hu lake Santika ne chechar chebo. Santika, hi. Santika, ok kachuphi ma. Da tingbong nang dapo, da. Da chili kelang ni. Da, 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 tingbong, tingbong, tingbong. Dapo. Hi, Hun. Hi, Reng. Hello, Ardi and Mama. Theklong ma? Oh my God. Neli nang hem dampo mo next. After some time chetong thulo nang. Bye bye. Reng chili chingkai jo. Dopo dadi poreng ke. Dah. Kelang me jo pirthe ma si lir tir ma. Kedo me tomon kevang. Jo ai ik ik eh. Chili kephu loklo. Amehai ke ali kebui loklo. Terang tha mo ladak hedi. Sok ke arni an kechui adim lo ladak ke. Lapu ke netum apukhuri lo. Anpar ke ladak ke mo an kechui adim lo. Me kekai loklo jo, kasapha loklo jo. Ke ladak lo sok ke-epo. Jo. Pirthe ta pi, pirthe lo ma lake prek dak set jo. Wow. Amehai vang oi tang ho. Ki amehai ha kachehang loklo lake. To ai ik ik phan hang. Ik ik je shong vang vang dipo. Jo me kethor loklo. Mo sok ke-e arni hedi dak an kechui adim. Tomon pen in-i an ta hedi me laplo, tomon kangsam hedi hidi ke. Kedo me. Dear friends, bye bye, see you soon. Jo sunset etlo. Ave jang ko bang. Ik je shong vang dipo. Vangpo dipo. Nanglitum ke sok e-lap lap ko ma don atum, nelitum ke mo Bristibar mate Thursday arni si hedi. Sok e kecheng lang pini pen. Chili hai phubomlo. Sok e ning arong meme di. Athema pining aningkan ke lapusi damjuilo. Mo angko kevangji la aningkan aphan kechoji aphan lo mati di lasi. Choklemlo te cholongpo. Chomesen, chomesen asok ta ilitum chopon longpo, like bara, joha, aijong, hybrid asok, lahai hedi ilitum chodun longpo, chomepik di an kecho ta ning sampik lason ke. Non si lang-ok abang ke kevan lang ro-ok. Anke pini best curry ke lalo. Jo. Bhendi, hen-uk, jangkhong amu, anpar ke lopong jokset. So my dear friends, an cho-et ajat-et non abai kesang koklo, ardi ke kejui lok lang, lasi neli nanglitum aphan than pachinilo, mo next video along chetong chopamelo nang, pini abang ke. Tata, bye bye, kadokave aphan ta good night, ajo keme, see you soon.